athrenog corfforol. Ni di edrych i gydweithio gyda llyfrgelloedd a lleoliadau ysgolion iach mwyn i ddysgu nhw am bwysigrwydd gweithgaredd corfforol a sut gall y cynllun yma elwa plant o fewn i lleoliadau nhw. Trwy ddarpariaeth amser stori actif, mae plant yn datblygu amryw o sgiliau, megis sgiliau corfforol, sgiliau llythrennedd, sgiliau cyfathrebu, sgiliau cymdeithasu a sgiliau creadigol, a maen nhw'n gwneud hyn i gyd trwy ddod â llyfrau fyw. Mae'r cwrs heddiw yn ffitio fewn i'r cynllun ysgolion iach cyn ysgol yn fendigedig i ddweud y gwir, achos mae'r cynllun cyn ysgol iach yn brosiect sydd yn cynnwys sawl cam, ac un o'r rhai mwyaf pwysig ydy'r cam gweithgaredd corfforol. Yn sicr mae'r cwrs yma yn galluogi yr lleoliadau cyn ysgol i ganolbwyntio ar yr elfen corfforol, ond hefyd ydi fewn ar ochr stori hefyd. Nid pob plentyn sy'n medru eistedd yn llonydd i gwrando ar stori. Felly mae hyn yn galluogi y lleoliadau i gynnwys pob un plentyn a dod i fewn ar ochr corfforol hefyd. The impact of having the wonderful resources will be that we'll be able to have lots more activities ongoing. It's given us ideas with the file to just think outside the box a little bit and maybe try and use things and explore. You can use a lot outdoors to just bring the story even more to life. Y gobaith yw bydd amser stori actif yn cael effaith cadarnhaol o fewn y llyfrgell a'r gymuned trwy gynnig sesiynau actif fel rhan o'i darpariaeth. Yn ogystal, bydd yna sachau stori ar gael i'w benthyg o fewn y llyfrgelloedd, a yn y sachau yma fydd yn cynnwys llyfr, pyped, ychydig o offer a llyfryn syniadau mwyn annog y teuluoedd i barhau fod yn actif yn y cartref. Felly, drwy ddarpariaeth y cyn ysgolion iach, llyfrgelloedd a'r gymuned ehangach, y gobaith yw bydd plant Conwy yn actif, yn iach ac yn ennill sgiliau am oes.